Өте күннен сағам сере тәтімчә әгір әр құғын түхімәк өлетін сағалыр. Бүгін студияға өлі еген мен ұтачы әрәлерәлік, режиссер бұт Екатерина Голикова, онна Михаил Әрістіп. Жер ол құрдық бұ күннерге Темир көлі бұрауынылығыға экзаменге кәкке олар еллер керері тұралылар. Бүгін бейхе студенттер ұлдеттір экзаменационы үлі отделы начальнігі полиция майора Шылковников Нюргун Николаевич. Жарату бейхе бұ бұрауы, масына бұрауын ұлыға жақ тұ олар еллер кейбіттерін тұғынан істек бөтен бағара бұты. Ондықтан бейхе бәйіп егер ең кәлінгіт бәйі дейдігірдің бері қатын сәп 32-00-16-32-11-16 Дарауларын күнді істәтшілер. Там бұ ұрақ кірбіде түгінші 9-10 әтті нөмірді постановления олар ей. Антыға бұд білген хамы туға ден олар ейті экзамен мүт екі тапта қыты практическай. Антыға да бір тап болар білген. Күннірі это тох площадка, это автодром. И тох тарни таптарм бартен, блин, коракка тут тараллар, либо закрытая площадка один. Либо барта, блин, биркун нам барар, экзамен мит биркун хигар барар, барта чагана. Тут тары балах тахт, дюнор, амастан правила тут тараллар. Тестирование. ПДД, ага. Теоретическая часть. Олкенне разу тоха барахтарнеп. Практическая часть агар. Әлем білейін, бір күннен бартын барықтарын сөп. Бір күннен тұттарын бітіріктерін сөп. Ола, экзаменмен үшедік тұттардақын хасы күнен бірап лауын. Хасы күнен кәлін дұры бірап атын лауын. Наға жөйе бітті. Онына олар еларден тұқтары кеп біттірі. Тұқтен зей. Масына егер тұттар ашыға наблюдателің керекті бар болуын сәпеген дейді. Наблюдателі әті білген тұқтар общественні организациялардан қайықтарын әп. Наблюдателі күдік әлін көріктерін әп. Бәлерін тұғынан инициативларынан. Ол кілін көліндер қайылар. Паразрачынай сұңырарылар. Қайдық экзамен тұттарларын, қайдық экзамен тұталларын. Онды кілін оценкалықтарын әп. Наблюдателдер. Оларда анал бұ общественні тәліттелі бағалар болуға дей. Оларда бұ ұмбыдыны күтті, ғайыны күтті тәңгі үләлер тәліттелер күттінің ұлықтырын сәпті үләйі бөмет ұспа тәліттелі бағалар. Любой общественні организация, любой автошкола представителі көрен көрен өп. Ұрыт кемірі қиыреті болы? Инструктор генерал бар болуын хөпеті оламасынаға. Білген сторонник кеге келен көрен хөптен бар. Онды керектағы бұл. Басыға жиғады. Сәп, жәрі бұл экзамен тұттырар масыным, ұрық құтығынан бұра алатынан бұланы егер әсі камераген бар болуын сөпеді де. Оларда солуын егер тұл болу тұрарын импортын ұсты тұралар. Антон білген бұланы, ол әме бар болар бұл, қалаға де. Ол қалар, а. 16-та ғылтан керпеді ол камераден. Ол камера ұстығыдың әме қаддық видео спорынай маменеген бар болуына. Курсант әуелеспекке үңсі үйірер болуына, оны рассматривай дірге ол тұқынады. Камераны көріңін, видео запихи көріңін оценкалығын. Күндік тұттар бұтты, тұттар батақты, қаяуыд. Оны көрін қиықы, набжалуа не дұғыр тұттаған. Қамығыя көрер болуына. Қамығыя көрер. Оны көрін оценкалығын, үже оны бұғары да харар болуына. Либо тұттар бұтты, либо тұттар батақты. Құлышайдар бол ашылар да мұнда бейге қағарай. Бар. Оны тұқ заявлене кеттенінің көрі өт. 15 қоны берілдер, оны көрі өт. Оны рассматрение ғытан барынған қайығын. Сәп, жәрі бір әдеге қайттық болды. Ұрық болы ғана бұ экзаменмен сатан тұттар баққа әжір болақ бұны. Ол атыптан ұрық құтынан тарафарайды Онтон қаста берілдер әді, онтон үсті берілдер. Үсті берілдер мұрын, үсті тұттар батым әрі ән әсі ақты түйіргер ұй берілдер әді. Ондық. Білейін, ондық қалды? Ондық жы қалды, ға. Ондық жы қалды, әме ол неделі болы мұрын, тұн 7 дене болады. Әтті қондық берілдер.
Белемне энергерде. Он үстәдән тоттар бадахына үз попыткан кәннеттен уже бирегә кайы. На подготовку берелде. Белемне энергер. Он уже мандык баратыр. Алты егер хатан тоттар бадахына хаматтан уже барыр туу. Сәп җирәтен бу Браваларын урук ылбыт жондарын хен интерес гиллере болу же. Олар мен сыгыр төбөлтөбөн мен эби вопростор кирем берелер бе болбар. Айтты теоретически чагар бар. Аны кайлар икке ошибка допустимый болар, э? Икке сыгы. Ол сыгы ордокна ол жен сыспыт блогун блоккар бес вопрос ол же блоктан эбилен берер. Дополнительно. Эмне петта да кана чагында уже кайын. Сдал дендик. Он только был келин такан келерду или бу вопрос только пятил ордокуна он на тахарду систем. Амбастан хубе вопрос берилер. Ол хубе вопрос кане пятем бит такане хайир. Эни кисы галаги. Дорера хай кисы галаги бикендир. Оларда он на итга пятив. Он вопрос дополнительно келер. Он на оле пятта такане сдал дем болар пятта такане не сдал дем бар. Аны тоти тёт блок тах вопрос тра. Ол бир блокка икки сыйган ордокуна раз автоматически не сдал ден такыр. То есть бир блок егер икки сыйга бар болдан. Атын-атын блоктарга бар болдан чоғына ол дополнительный вопрос берілдер. Аны компьютер бәйті тағар. Аны компьютер бәйті тағар. Сервер бұд Москва тұрар, лен разы Москва туынан серверге. Сәп, дәрем, бұ бұраптырын бұд жаппы жондар қаттан бұрап тұттыралар де. Онда мен бұл туу баждениені туу бұрында мен қаттан барар едім да? Или енде ПДД-нер барам? Теоретически рычаған барған. ПДД-ры тұттыраған. Ача енді тұттадым, әне төттір бұрап күнілді сәп. Беға средағы тұтауыд, беға манна. Права бұстыр бұд жон бар болы, ана келерге бар интерегіне болы. Автодорожны 11-тен адрестан административный практикаттан 390 кабинеттан направление лалар. Срокторы туга каят аден, праваларын тұтар бұттар, либо заявление, хөтер бі плоқ заявление хүрі бұттар аден. Ол направление ламбараннар беға кәлін уже средаға икі частын тұттар алар экзаменлерін. Онна ол неделя ай бір күн тұттар бұт средаға емен, әбеттен ке. Мен маны әсе бір үйтіл ақпын де, ұрқы кәмген бұ категорияны ұлбы болаққына, а категорияны яқы сұрыйын беректірін сәпеті, ола бітен мұтылсығылы. Ох, блин. Блин, была она тут тараван мотоцикл. Любой категории лар была хана, бегать уверенным баран лыхта. Ага. А, блин, уверенным баран, он тут траки. Уверенным баран экзамен. Ага. Сэп, она мопед тем барды. Мопед тем бары. О, была она... это когда хандык барар категория брафтах была, потом мен отметка тротарах тахпан, да? Ох, а, их отметка тротарлар, он на М категория тен худеем берелер. Он на бирну Аллах тебе. Медкомиссия справка тыгар, М категория турбу полагана. А чё он нарарылар? Браскет яха бір категория нарьян баран, то есть бір категория меткалава полана, эм категория меткаламадах полана, эм категория яха правадыр турбат. Это ограничение лах тем була, брастан. Браст турор батах полана. Сәп, де эм категория, блин, бияха түхе аткүстяхта буманна, кубунан көрілдер әзеде? Кубунан көрілдер 500, бен куб кадлы. Бен куб кадлы. Оны қатар бейтін тұкудан көдіғына, эм категория, мопед, эм ет бір адин аркамызызғы болы аде. Он катай мотоциклдар алар де. Аны олары Минскай мотоциклын боланы мотоциклга кисер. Онтан болан мопеді мопеді кисер. Минскайын А1 тен категория кирер. Даста 25 кубических сантиметров. Оны бір экзамен тұттырақ тақпын. Экзамен тұттырақ, аға. Атын сүйс бөбестен үйе куб тақпын олан уже А. Просто А категория болады. Онтан әрі мен трақтар правадын жәдер болым. Ол онын оланы яға квадроцикл кирер олар орде. Оны үскөлі өліақ. Әме техниками кейлі қаджарды. Егінен бұл ғанытың қатары мотоциклы қытты, тән көті бұғадақты, қолы бұры кәләскілі мотоциклы қытты. Ох, келінер, ол недорожная техника ден, әп. Недорожная болын өлейін гостехнадзор берер правады, трактор правады. Бияға кейліп әтім түген. Оны мен еке кавадыры сықыл кен әтеуін. Оны қаттақтан келінер тәң тоқ құтырбаттар. А категория құтырбаттар. Құтырбаттар де. Сәпіне ече өп чалуға арына бұн. Барғарманы бияға істәшілі білер, еңкәлінден мен ғиташылыр. Ол күдің аспы көмеп біттер, әже біле бұрабы, бұстар бұ жондар. Қолыры мен тарақтыр бұрабым бар болығына, мысына бұстар бұ бұлақ бұл тарақтыр менер бұраптапынды қоқ
бир сылтай берелер ди. Дигинен 18 месяцев тен. Онда ол срокка баратан правам барта бахылар. Трактарын кене, мастынын кене барта бахылар. Сәп, Дератон, бу гражданин сағыр кире қайынде. Мопед пыдырамет өттөрөтөн дебет, М категория, ден балар боллах, ди, мопед тенде. Инде қас астартылы тұрын сәп? 16-таттан. 16-таттан. Кене, бу оғы, отчоны, бәтін осколатыр автодилы инден бар боллағаны ду, или бәті туспы өрінен сәп түнде? Туспы, тоқты өрінәлдер. Мотосезон арылындағына, ете май айтан, октябкадлы, мотосезон кемегер үйренектерін хеп. Бұй автошкола үйретер, ол үм категория үйретер автошколар тоқтар балы. Тан школа бәйті барда атанатын үйретер болады, татанатын категорияналары. Хороқтар бұныры үйретелдер, хороқтар категорияны бартын үйретелдер. Ол күдік, ол үйретер кіқтақы школалар бар болақтырына, ол келер программалығыр үм категория көрілдер болады, оны үйретелдер. Әті 16 хастақ оғы Үйрелен М категория, онна А1 категория дене мейлықтарын әп. Минске мотоциклы жоны сүйтден сөйтен сөйтен. Сүйтен бес кубкадылықтарын әп. Оттон А категория уже свыше сүйтен бес үрдік болланы, онтықын уже 16 старттан ұралалыдыр. Сәп, дәрі онна бұл олар елар бұтығар әссе тұқ кейден берді әбей. Әбей де, тұн... Эби хамы тугал ларитетен экзамен бит тугал халатта. Онда маршрут тем блин хох булар. Именно сдать. Урут маршрут на нарту тараллар те. Ото тох кутук. Рельсе кутук бир хоро хол на тараллар те тут тарзаре. Блин маршрут тен корат барта маршрут булан хеп. Близ лежащий тохтарен. Тох каят вот блин би привязка кутук тох мораргина вот. Автодром наргар. Автошкола автодромун аттан уже манек близ лежащий квартала деп кудык захватываем. Он туган тох болар. Айыннан ен любом направлении барен. Бир же голнын ен навакалар билеген уже параллельно улсарам, поперечно улсарам бартын айыннылар. То есть инструктор, экзаменатор аппетнен. Допустим, здесь поверните направо, здесь поверните налево. Он дук айыннан елдер. Или найдите место для разворота. Он дук улсарам баран ендер. Бартан қарияны алдыр. Шөйтен бұл экзамен тұтатшы бәті көрін, оның қалайын берен ері. Қалайын берен ері. Оны көрір, бұл жүгі-жүгі навықтақ, қолға тақыр бірап, берек қағы бөтті қолға бөтті деген. Сәп жа күнді істәшілер, бейік ұлға стақты ұлға барды ұлға, бұған әйтәді түліпендері ұлық бұ Тәдем чағағар әрхуын түймеға істелор оғуд, бүгін бігі студия бұтығар экзаменационной үлі отделы начальнігі полиция майора Шылковников Нюргун Николаевич Калян ғадзеті олорор, оқырдық жа темір көліні мейнерге, бұрабыларға экзаменігер, кәтке ұлырайылар кейрен әрәлілер, ұрақ тақы бұта. Бияқа әрген кәләңет кәпсәті бітер күтігі қытын сәп ату түйкен 006-16, ату түйкен 11-6-16-да. Жәрі бұ нұротрек кәрділарынағы бірақ кәкере қайынде, международный права дейін бар. Әндік бітін беге туырақ қаттақ білін ұлалылар ейіне? Та международный праваны на основании национального удостоверения беребет. Оно выдается сроком на 3 года, но не более чем... срок действия водительского удостоверения. Он такой, праван, икки хылынан бітер боллағана, чоны икки хылгалағаны. Бир сылынан бітер боллағаны, бир хылгалаған дейін күддік. Отан срок күт бар боллағана, үс сылға берелдер. Үс сылға берелдер, онылар күдігір, яқа надо дейін. Медицинская справка онда үрдеммәт, онда ихи права ғатара надо, онда паспорт ғыт. Онда бәғат баға ғытынан, загран паспорт ғытынан қалықын әп, транслитерация тын хүрүттарары хеп көрүттары хадан баарып болла хатна беят. Аха, бу фамилиям, ат, болум ну. Амукту хатта хүрүр. Амукту хатта хүрүр. Онда ал онна икки картска калат, матавай, үч аңар, төт аңар. Размерда. Эбеят матавай болукта, глянцевайга печать жүдү көп бат алын. Матавай болур. Сеп, бияка истечил бүк күтү генералдар, ал өстөбөт. Жебу мен колотала олықтауын, оны бұл машинандынан хүлявын, оны иллера күн дабат дебітім, үкі түнінші, оны правам вообще
прошлого чемпионата. Ну, хайдах ты трюк, хайдах ты трюк. Сэп. Вопрос этих мафтал. Ты права, а ты не срога мюппюп поллавана, госуслуганан хуриттарават. Госуслуганан хуриттаран барангат, документом барзин иддекалават. Он на хакай документ нерденереден паспорт гыт, водительская правават, экзаменационная карта гаттен бар боллавана, иддекалават хох поллавана хох. Он на медсправка бегает барагат, медицинская комиссия, медицинское заключение лах калават, ханда категория тухотарларнан. Вот. Он на госпошлина, он на разу госуслуга бегает иртолюют. Он на яга квитанция калява, он на скидкалах, отут барыган день, или не китыгинча болбакка, госпошлина аттыгинча тет мягак болар. Себе, себе бери ты где? Алло. А дроллером кортенери. Тох, урод тох тем бардеге. Были самоучка день. Были на ну бардох то. Холовра мину боем самоучка нан тут тарбута. Мин болла она уяренем мин тут тарбута. Они билеретин да она самоучка хо ходук тене питтеровела. Абкатарат. Были сама подготовка день урод парите. Ол сама подготовка дейін білігін ұжы хоқ, әбігәт үйерінен барыңғыт, свидетелісті олан барын экзамен тұттырынлағыд. Права. Қаянды ұсқолына ағағына ұсқолын. Әсе барды. Сәбі түте үйтігі свидетел бұрап ұлыр тұры тұққа, мен бұрап ұлыр тұрын тұрдақ ұмайы документы нөңі. Үйде түрген әбі сәб. Мет комиссия бұн б мен справкам беріп бітім, онына қарасқан түйіп біттірі, онына қатшымын төлі бітім, онына үсті өткенінен кәл біті. Ондық тен бар, аға. Үйде түргенін кәл біті. МФЦ-ні күтті плотын өлілі біт айын. Күн әбі еқі хүббеттен түрденше материал ғылды алалар, әме заменаға ден. Онына ол еқі МФЦ түгір ағыр. Замена, хүтәрбіп болықытына, смена персональных данных болығына. Он только каркин хайир. Он по сроку улар тар был лохот на. Он был лар. Первичный выдача была не хайяват тар. Ага. Если меня брал бипи полан, хорого бипи полан. Кинер похтар гэн, ага. Он без ходук тен, гэнам баран, он без ходук тен, туран регламентын хэрэталдар, кинер хим бир. Үс күн на дорогу бэрэлдар, туда-сюда ден. Биха галалар, он да бихиттан барар гэр үс ходук. Он ауыз ходук тилдар гэнам баран хим бир бихи түрген дэг оңару отар. Тэддіш күн мэрэ бутым бих. Хидда түрген бих, одыргу. О, запрос игін хоқ боланы кей түрген дэг олардар. Бияқа істі айтшу кітті ғанарар? Кәсі дәбет? Алло, жаңа боларын. Өте өгінден? Та-та-та-та дейік бі. Еті мен сенлерім осколог олара праваға верін айдалар. Оны қасасырыттан праваны, верінен барынан праваны ұлалары еден ұйтанын басты бапыруым. Оны екез бапыруым бұ. Үйерінен барынар үрбай праваланар үйдалар дейін. Тойдара сұруға бүйеріні сұрақтыра қасылы еден ұйтамын. Сәп, нағаш ойты. Так, оғылар білген 10 әттелерден үйерінділдер әді. Бұ ғана ұрақ керер, ол ұрақ басыға чығалаттан ұрға силады керектір, үйер керекті. Ол кейді ғана 16-ларда үйерінлер болалар. Ол ғана барам праваларын нару келалылара 16-тарттан алалар. Туттаран. Туттаралар. 16-лардан үйерінлер, үйерінен барандар, туттаран барандар 16-тарғар алалар. Сабача, бұл 16 аспорт тұттырам барамын, ол сепі қатар құрдық болан тақырды? Құрдық болар. Бұрысы деген тақырды. Онда екіз вопрос көтер әппетті бін. Еті свидетелісті балары бесрочны. Тоқ күдік, диплом күдік. Бетті үйерінден дағаны ұржа олым тұған қалар. Үйетін тоғыры бар болар. Онда ол хембер тұттыран-тұттаран хембер алалар. Тоқ оқында, сұрога Мен қолауыра әті үйерімізден әп ғылттан отты әп оны тұттарыр болақ бұна әбей туара доп заняти олабын дұу үйлі саразы деген тұттары концепті. Дарауан тұған ән қайығын үйерімбіт тұқ автошколан қандығы ехене. Әлеу. Ұрам істе бағалақ. Істе бағалақты. На тұт кене. Әнне тұқтақ үйерімбіт болдағына кене любой момент кәлін бияқат Алғанан бара хембер кені автошколы масындатынан ту экзамен тұттарар. Бияқа пака білейін масынауыт оқ, экзаменационна ден. Олеген атан білейін ұсылғаны бер бәппет. Отын автошколы масындатынан кені тұттары болан хембер барын автошколадын кіттақа яқтақ. Онда ол ұсловияларынан автошколы бәйтін инструктордар кені бәріппет инструктордары қайылдыры. Масыналарын берендер
экзамен тутаралар. Анна, возможно, дополнительный то каяхтара навык кин көрөрлөр. Бир сылы игер хөтөр бик кинди хокту ген бар бир ки час каяхтара. Мхм. Сеп доп занятие бирихтер. Төлөпөндөр бидин лани хевит, алло истебит. Алло. Алло, эфирге баргыт. Эбит. Ага. Здравствуйте. Эй, күнне. Мен туйдарбын же, трактор праватын урут, оны асмы туалет күнне школа хадин тұттабыдым, ха? Оны, данныдар иын реестерді тұқары бағалар дұқты праватын тұттарбыдым, оны асмын туалет күнне кәрелінлар дейбі тұрын тұсты келіне, бағытым оқырды қала алпыды. Так, онтан тұған тұқ бұлы. Еді технадзор тұғар реестердіргер бар болылағына, экзамен дейін тұттар бұл болақына кілінер реестердірер бар болуын әп. Қандар районы тұттар бұл күтті көрек көді? Асқолыға болу. Оғаттан районы да көрек көді? Білейін, масына бұрабатын ұнартарға теория тұтта бақара хараз оларды. Құны әптіңді састырғыр ең ограничение лақ тұқты. Хоқ, ограничение хоқ. Хамы главное медицинское заключение бар болықтақ. Біраз еқа допус берер болуын ограничение көрілі бәл. Біраз тұғынан әрі қай еуіт бе. Алло, здравствуйте. Где вы? Будущая передача «Калитура». Мы Тататтан, Ритиквельджин, Иванов Петр Николаевич, Еремат, Саунь. Берем никита куда не идти, мать, Иванов и Деветим. Балсы Бухары, нере, мене мне эти правам, того срока битам, бутин. Тогда идти тох, экзамен тот травын духовту, вот не и Деветим, мен. На срока. Яха, тохот срокут, Правағыт сұрауға бүппітірі олылағына, лишенияға хоқ болылағына ехі экзамен тұттар баққыт. Штрафының санцияме хоқ за просрочку ден. Олеген, мәне кілін лор тағыдыра. Әбіғәт медсправка бар болықтақ. Онында бұла бұрас айыға көңіл тұрыры. Ол ене денек еге бір аққытын олар тағыт. Олар 10 сыл бола-бола, әдергілі бұрас айын көрер, тұрып күн. 10 сыл ері олар еге тақуытты оқты. Тақуытты, тақуатақ түден. Онында бұрас айыға допус беттер бұр аққын, тұн госпошылын төлі амбаран күн олар аттырағын. Ага, айтыгын? Ага, тоқсен айтары. Мен автошкола үтсілді өремедім, әм, өзетін план бар. Антон, әде біременлейдер ұлхан істәк кіргітті өзіңо үрденеға не допускай өр. Экзамен тұттарығы дегенді. Ага, оны тазақоны жы, оның тен жоқты тәрәрі асама автошкола оларын атқасы өрбілі үрденеға. Атан ағары долгу йоқтар еден көттаналары болу, әлеген ақастылары болу автошколады. Тем более... Атан сұрапқылан қолдың арайы бірасты. Атан, бігі, например, бігі бейбет ақасты авапыт, беремен еден тетелер кәлдіқтеріне бігі ақасты авапыт, бігі подразделене бұт, тұт отыра бұт экзамен. И автошколады бәді келдір бәді болады, ачы оны? А, оны боланы законы құқ қолады. Автошкола. Автошкола үлігіттірі әбейдер қайдыр. Сарақа шейілдер. Әсі төліпен кәлді. Әлі үстебіт. Әлі әді. Әлі. Үстебіт. Нұрауы. Бұпрос берәрі бе. Жәлі, бері тат. Тоқ, әтай, ұлыстан ғыт жауын әп. Тоқ, ұстырап ұйталаға арығын әті. 5 мәк ұстырап тағатын. Әлі. Аха, үстебіт. Ага, чара, ұйыт, атат, 5 мәк. Тух, бұл 5 мәк страпта ғатым, не? Онында бұл ашқы ғыйға тұтылламарымын ұлан қай аш біттірі 5 мәк, онында қай бұрап тақтырды. Бар, аға, олаты 20-25 тен статья бар, неоплата административного штрафа в срок тен. Оны өте госуслуға айын ұқты, онында страпын ұқты тен күддір, онында қайдақ қына ұлы. Сайт бар, gbdd.rf тен бар, сайт бар, онында кереңгі беғат штрапқытың көре оқырын әп. Масиналат нөмірінен, либо правағат нөмірінен. Регистрациялынан барын көре құтын әпінді. Сөп. Чатын, әссе түліпен барды о? Аған жәрде, трақтыр бұды түттірді өне қайынары, әне хитірі бе бетақ бұд құрыйын. Сөп, жәтат, осқола өремеп болын сөп. Яғни, әрі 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 Праватын ұлықтақ боларына деген тұқы болы.
барта туга бар боллагана реестры көтөгөн дигенен кайыктарын эп. Бугун бар болду. Экзамен туттар бут реестры, анда протоколдора хранис болор болуктан ачыгына улан көрүн эп. 16 пункт уллахана бидди права беребит деп эп биттеребитти. Мекатер осколайна же 10 хатта бир бидди дамди. Анда бека тарахта праваларын бир биттере тогоро. Бу пут масынына да албатак туулу болади. Ага, я нинан осколага анда трактор туга. Аны реестрынан алып көрөм кайыктарын эп. Анда тернан зор багарарын. Сеп, дерем, Нюгенклайш, беремет латин кәлде, ла бир кетылынан күнді істәшілерге бидайлақтыргар бәйін бағаған ағын. Атын, тұқ тек біде. Бұ тұқ пұт ұлар едді, тұқ пұт білейін ұлар еді керер, әп, өліген, экзамен тұтар бұт ары тұқ пұлы. Тұн, бастықы күнлерге бар, қартық, қайық пұт, нагурусқатын көрек пұт. Үшуе боларды, қоған боларды, біреме көтдіре. На чуе бадық тәді дарабияна бағаравын, Алла хабу. Сәп, жәрі бей бастығы түйімақ бүтін түмік түйбі өткенде доғатта бүгін беға ғылжытты. Тәдім жағарар құғын түйімеға істі олар оғыт, күнді істәшілер, күнді көрәтшілер, беге 200 түйімақ бүтігер керебет. О құрдық бүгін беге техническай масығына, темір көлі техническай тұрғын көрігі, осмотырға кәткеме олар елар келділер. Ол тула бүгін кәпсәт еқпет, бұнене беге бұрап туғынан кәпсәт пеппет. Олаты күнді стәтшілер әйге де мастан теғыс моторғар білген әттіме кәкке олар елар кейреннер, ағы олар елар теғыс моторғы әні білген ағыр болы ғаджылар, мастаналар ол тула кәпсәт еқпет. Бүгін беға үжеттілір технический надзор отделін госинспектора Василев Георгий Дмитриевич. Өтегіне. Дарау боларын. Жәрі бұғып егілі бет, білін сатырға менен түліпімеден пітақпытын әрен кәлінгі күтті ғарын бігі кәпсәді бетігер. Жағылы қайын. Әп бігіға бұғыл құлын тұтар бастығы чығылыдыттан сүйіс үрбеккіс педеральны ғақон күйігер келді. Ол педеральны ғақон мұд бігіға технический осмотырға кәкке ұлартылыры келдерді. Ол Это единая автоматизированная информационная система технического осмотра ДНБАЗа варебит боллагана. Билген оно тупсараннар модернизированная денорам бердилер. Ол база утыгар аккредитованный бу техосмотрон орор терилтелер бит анал ирдебитге эппеттеннер. Ол база хегер кидилер. Оно тенге эксперттарга, технический эксперттарга ме ирдебилге петир үлеттер эме кирен үлелилер ол курдук өсө бир чапчотунан болар билеген кендер электронный подписынан киренлер аны үлелилер ол эбетер эрде биха бар база бутыгар паролунан кирере болуктан билеген аджапатынлар хакерлер аджадан кирен хымыя диагностика карталары оңор ботунлар денлер бир электронный подписынан болла аны теңе өсө бигерге тек қана да қартыскалағын ирдебиле кидде. Ол эбетер технический эксперт масынаны техосмотрын орор боллагана бастатан туран қартыска түйерен бу ЕИСТА база бутыгар выгрузкалыр. Ол выгрузката көннөрү қартыска болбат, геолокациялы қартыска болар. Ол эбетер масына пункт техосмотрга келен кийлере ирдебиллек болла. Аны бигерге тендер кендер қартыска угаллар. Технический осмотрның оралылар, тормозной болдың, рулевой болдың, уота қары болдың. Оны бұртын көрен істен баранлар бүтегер масына кәнеттен қарсыға жүрелілер. Әме геолокациялық базаға выгрузкалатылар, ол кәнеттен біттегенлерге бұ технический осмотр бүттеден диагностика картаны берер. Бұл геолокацияден бұл қанлық регионға, қанлық қорыққа бұл осмотр бұрда денді. Оны ұйан берер туға? Олын туға та, ға. Қолы бұр білген, бұ модернизированный базаға техосмотрдар аккредитация баран-баран керелдерге әркендер, оны бұ маңдық геоданайынан үлелі біттен кендер бәлірі, бігергетендер ұталылар. Ол түмігер, ол геоданайға әрі қапсар қартыскалар бұ базаға керер болалылар. Қолы бұр масына, адын ұлысқа тұрарын, мұны жүгіске қорқы қайдақтағаны қартысқаннан әрі қатан бар бар. Кені кәлін әбіғәт кейрен, теғас моторын бардағына бірді бұл қартысқалар кейреннер, кені әп
бу биһиги холлар будур хептэх масына тагыста ден технически исправна ден ол диагнозике картаналар болур. Сеп же чона билген алык бу тигыс модур станциялары билген төл бактери жугускага холлорача бу ким корат алыхай. Он кандалар болуп тарас. Биһиге дойдут республика бутунен биһиге сүтбегис пунтигыс модурдах бут. Ол күрдік хамел бақ білдерін тұр күрдік бүджігізге көрдікі бар бейеға. Антат бұ білуен әр ұлыстарылығаны білуге бар, білуге оларын білуге нүрбаға лиққы ойыра масналарға бар. Сонтарға бар, Мирнеге бар, Ленскеге бар, Өліғмеға бар, Илін әңер өттітін ұлыққа чүріпчіге бар, алдан нерінгі. Оно бит-бит, он на бо атнулстер бутер пунктиг осмотр гог, оларен биги илдар хамут ураганан бо нехлениене хептаг болу пунктиг осмотр на хептаг болу хачиитен министерство транспорта жагаяр көрөристер, оно киндер бо болбут уларийнан дикада киндер дорожная карта илнаннар. Бо үксін қотулыстарға передвижной пункте қасымотырдыры оңаран ұйтары жалар, арияндар. Ано бияға бо абы үлуғығар бар дороги артеке бір масын алақтар олын тұғайдарын сүрдәрелер дүкіменлерін бәрәдәкті жалар еді. Сәп, жаршағында бұ соқуын ұрақ кейтбіте бұ қолын тұтар бастығы күні көр. Оны әсе бұны сұрға ең бірақ жүрді жауытта де, олар өте ұсымады тоқтарды. Мишустен көн бұ маңы бұрдың келдер өлі өгіндендер. Әнектен ұрақ кәлі әді өтті де? Антон, бұ педерәліні ғоқын бұт күйігер келді, оларын дұғыт бұрғызыстыватын 30 сентябрь годылы бу биреме хегер бүтәчі пункт диагностика карталар кенінер автоматом уған берілдір. До 30 сентября. Ол өбетер бұры егер. Онтан ханаттан барачылар кенілерге бу тоқ оқ. Сәп, ачағына мен диагностическая картам, тегосмотрум, олыңню бастығы күніге дере бүтәлік болағана болады. Или бүттағана дейінді. Бастығы чығылатыттан 30 сентябкадылы бүппетақ боллағына. Бүппетақ боллағына. Бүппетақ боллағына. Кәтчі кейгер бүппетақ боллағына. Кені ұған бер ұрап тамадам. 30 сентябкадылы. Ачағына хем бір балағына ең 30 күнігер, мен бұ хем бір страховкаланар хем боллағын. Тек осмадыр хем бір барақ. Бұ кәтчі кейгер бүтер сұроктары бүтер диагностика карталар кендер ұған берілдір. Сәп, өте бет. Бияға стәшілі бі күттіғын әрәлдер? Алло, өте бет. Алло, өте бет, аға? Дұр, абы. Өте күні. Бұл үттен кейді ме? Сәп, жәрі? Мен тұқтың әйтәрі бұны. В категориттан В әдейіне хем бір экзамен тұттырады. Со, бейте, бірап тұғынан бастығы түйімеға кәпсеп піппет. Бағалыста, білген масынаны темір көліне ұчоққы тұруру тұғынан маңына кәпсеталар обыд. Атын тема кейп піппет. Сәбі че, бірапқа бастығы түйімеға беға Нюргу Николаевич еші тұғынан еші тұла кәпсеп піппет. Сәбі жәрі? Төсі бір ұларытыңнан полиция үлігеттері D категория автобус технический осмотргар күттілағы болар. Ол әбетер бігігі үлігіт қамнаспыт қолы бұры бұ пункте осмотра тег осмотраны күтті кәпсетен үксі үлілігін график бұғытынан қолы бұр бір күн кәлеммет автобустары көрсерге илиятақ көме болы бұд, онына бұ эксперттері үлелерін контрол бігені болар. Ачана бұ жону тахармасына аларды? Бұ, аға, білу жону тахармасына. Ды категория автобустар бар келелдер. Сәп. Жәрі, істәчі бұ күтті әр? Алло. Аға, мен тек осмотр тұғынан ет аларын. Сәп, жәрі? Істәбет? Стырқопқа. Стырқопқам қолыбыра мені октябрьге бір жылдан отыр бұл болақпына әхейіл қайдақ ұнтықылын сайымыны бұл ұрыйын ұттан еді.
Слога бит тагана кайдахана уна. Бу быгыл октябрь октябрьга бит жетинден. Антон, анагыскыгыл октябрьгер битер буллаганы эн хим бир тегас мотор бастан бараган машинагар ол кенеттен олан страховка аны оттурган аны ол эхе булунулугугар хок аны бу келин бу индики биреме кылы бир передвижной пункт тегас мотордор бланны жаллар коту улугу улустар гыгтарылар олеген ол передвижной дер тидехтерин аны тегас мотор барар гыт булгучулак булар сеп эсебитүлүп үн кидде эстебит алло дарабалар на дараба дараба А тох кени тарете эргемасналар тегас мотор бар баполалар да иннеден хурук барды Хох, ондук хурок хох, просто эйги темир көлөгөт ирдибилге эппеттир болгон тегас мотор барангыт ахангыт ол тегас мотор кумагатын элегитер алат. Аспут берүүтө бега беки эмериян иннеде жуута, алуура страховкалар страховкалар алаттыр эйди. Атан ол страховой компаниялар бээлерин токтора. Тухтары дек мене бие оно госавто инспекция олар бұйтан на қайдақтанды күттіс бап бұт страховой компания бәтін ирдебіле дек қады. Бәтін ирдебіле олар. Оно атын страховой страховка лап олағана мана страховой компаниялар бұт хенел бәқтер оно согласия болдын, Росгострах болдын. Аннуға. Кім берерінен оно Ол сұрақ әтер бұл қалаға жи. Қалы ұры, әдіргілді әрген мастанды ғарақ сұрақы ойдырындығы сұрақы қалаға аттыр өт. Ден сұрақ қалбет әті. Ол туынан бияға әмет үліпіңден ені ғиппыттара. Сәп жер әсіп ет үліпіңден ұлан бияға айналы түргеннік бір үйтіні. Ал хокомут сүйсүрбеккис хокон күйгер бу кулун тутар бастыгы чыгылдыктан килбиде. Анна единая автоматизированная информационная система технического осмотра модернизированная ден үлели турар. Ол базага эги техосмотрдаргы бу кем ханнык көлөтө бар бута көстө турар. Сәбтері күндісті әшілі, күнді көрешілі беге, өлі қылғас тоқтығы бара бұд, түліпенден бітін саната бұд, 32-00-16-32-11-16 бұ тоқтығы көнеттен түліпенден салғы кәпсет яқпет, едіктірге әпет яқпет. Білген қылғас тоқтығы барды бұд, бейдің әті беге болын. Әр қоғын түйімеға көресті олар оғуд, бүгін беге темер көліні Тегас мотору тухнан кепсетеби технический надзор отделин госинспектора Васильев Георгий Дмитриевич жетир. Анта күндө истечилер күндө көрөчүлөр табары бекеден дүү булактага тоттун үгүспү бир тесириттен төлөт тахпыт урук же тегас мотор күнө ден алтыга билдирилер эти. Ток фар темир көлө орда мотоциклдор масталап барда барам мусталлар эти оору бегот ал сыла брахник болор эти. Алды кемдер бар бола жыбыттыра. Жерип яга истечилер бүк тенерлер. Алло. Алло. Истебит. Алло, здраво, Лорен. Здраво. Дера, итеги. Гос номеры, каха, атыгата хара болдыри официально. Оннук вопрос, котек питтери и каханары. Орин он мейтары бит точно. Антон, оннук пихеха тохтаны, хоконданы тохта пока тахсалик. Олен, пока билди бет. Сэп, эссе битилипини лавут? Мен дарабыларым, мен етарығын абынды. Қолығыра машина тұлаға болдық мұна әп. Әке тұлық атыластық мұна. Ол машина мен дөнлері есті әқ болдықтарына қайтақ бөнлерім болғы. Оның тұн атылығы қытынер госавтоинспекция сайтығар кейден ол машинаны көрі қытын істей қытын әп ұстыраптақ ту, ұстырава қоқ ту ден. Оланы тұн көрі қанады, тұн онына білген қолы бұр үрді қол бұқ білдірілері көрігін. Қатшығытын ғайығы
учок которого кентен толёх пьют, хаях подтянул, он бегает, кем скинет, и бегает договорные отношения, то на холор, мастану мин бем, а поручок которого будем кентен, деньги договор дыхать не мне помина навар. Договор дыхать не о чём нет, это не день, или тут тоже была мне. Ага, мин бем а пока хэпим, кэте бида хочу, это не дюй курдук. Он только мне гнал дарбите. Он только мне, мне любых дарбах бах билерини коребин он. Ты блин, она где кистель был батагара, она кем разолок кук пополон, хэп тимир колотин. Каннара, где его разолок кук путтара келин тахсани хеллер, он только бах бар. Сэп, мне хоть истечу каттар, каттар, алло, истебит? Алло. А, истебит? Твой типа сапка урианна, тоха. О, уйти? Уйти? Мен бо татартан нариевен. Ага. Оно мен чихлам сюбе хэттес бо кулын тотарга дуалар. Оно мен... Туын дуалар ай? Кулын тотар сюбе хэттетига дуалар. Оно валлагана первый сентябкадылы... Хаджабын дуа, дейм мен, ыйтарыгынабын бастығы боп бұруғым. Ага. Тех осмотр... Страховкам толар. Страховкам толар. А, бітер де, сурога ка бітер. Ага. А, сурога бітер. Угу. Икіз боп бұруғым болағына... Чарай, это не сарай? Автоматически у гамбо берер, балаганын отут чигла тигадлы. А ну тягас мотор дейте кинде тохте теде. А то кинде страховка тебе дар, а ну хим бир. Бар тягас мотора атын болоди. Атын болон сепа, а ну эги тягас мотор гут бу кирчик эгер бир балагана бид автомата мухур. А то ол инди дейт бипи балагана хангаттан тягас мотор барагат, ол булгучулар. А то бу кирчик татулугар тягас мотор дарахох. Оно бу Минтранс каган передвижной линиялары барыхтыра билдебет олеген эдик чүрөп чере хаталлар эртелдер. Сеп. Жер күндистәчләр радиодан кечәтән барангыт төлөпөннән капсулар курдук, бизнеге тә капсатен, эге була харар ыйдыны радиодан ылыгытын барат, биге хаңавыт ну койдан тиер. Алло, истебит. А. Истен аха. А, дорогорун. Дораба. Өбілінің әттен аматтан арабын. Теғыз мұтыр, станция теғыз мұтыр, әхірге қанны барамы дейді жаға. Теғыз мұтыр. Сөйіп жәрі, аммалар. Теғыз мұтыр, әхірге әттен бар хеддерігер әрі барағыт. Антон, мен төхі білер бінен әйеқі амма ұлуғығар бір урбанет бұ жылыны теғыз мұтыр тәрияри сүйірі көті қамсы хеддердені істебетім. Олеген сотору билеменден документен қомыддағына аммолуғығырдағына пункт теғас мотора бар болары болу. Олата чағына теғас мотора болары болады. Олата урбанитар бәрдері, тарениақтарын сәп. Аға, бігеқа республика бұтығар бар теғас мотордар ағуғын бұрығына. Урбаниттар илілерігер бар. Онны қолауыр кенелер Российский союз автостраховщиков берер кинерге аккредитацияларын, но хептех желях уаттах болуқтақтар, хептех ирдебілге эпеттир оборудование бар болуқтақ, ол оборудование бұд поверкалақ болуқтақ, ол документтерін қомияндар кинер ырсыяға заявқы ұттақтарыны ырсыя 2 үйегер көрін үйеретен барандар кинерге аккредитация хептех кумақыларын берелдер. Ota idebilge peterler dağına ülele evitinden havalıdırlar. Sebese idi girer, tülüpün. Alo, istemit. Huntar'dan. Huntar, aha. Ha, Huntar. Alo. İstemit. Durabalarım Huntar'dan. Duraba. Kasımlattan uazik terkolu bura, yakasım oturga
коктулар. Уйталлары вонна теу тух араматын алган. Йөнөрө хоро хотуллага бутуна каддакана буни. Мхм. Уйталга бут. Мхм. Хеп оттон бу биега ханга кирбит улартылар бутунан УАЗик бит биега легковой машина кирсер. Категория М1, киндер боллагана түрдүттөн 10 годлы хыллах эрге машиналар хүлбөтөт үй боло-боло бараллар. Тегас мотору онтон 10 хылыттан ага машиналар хыл боло-боло бараллар. Тегас мотору. Ата иномаркаларга барды ондук. Антон, иномарка кен кайтай. Иномарка кене ол УАЗик кене киндер бары легковой машина кирилдер. Категория М1 болар, ага, киндер ондук бараллар. Олар бияха өксін бұ Японияттан келер масыналар бұд Кыджағас масыналар. Этергелі кыджағас масыналар. Төттер төт ғылыттан оңғадылы кендер икі ғылға бейді баралылар. Онтан оң хастырыттан аға болулар дағыны қолы бұр тоқтан баралылар. Ғылға бейді баралылар. Сәу бұл әрге әбескей масыналарға дейхайын. Тұруқтырын ға шөй болуқтырын сәп Нөмірдері ғатылдан қалбыттар қайта болалы. Итіндік нөмірдері ғатылдан қалбыттар қаған әрімей маңына фирге ендік бұл порос кәлі әдді бұта. Кәлі әдді бұта. Оны бігеға бұл біге Дальний Востокқа келі біт бұғытынан ғамы чүгіз бігеға Хабаровскайға бар. Ендік экспертизон орын гравировкатын орын берер. Ол ең ол оңнары баралылар маңына бігеға қамайығын Да харгы заветте. Олен, эти төтөр хүрдәк өрхан бопрос, тын бопрос тек қава. Аны онна тиеннер кенлер, бұл бір ұлылар даған онның гравировкан тұр обаттар, кенлер әме пунте ғасма отыр күрдік көрін іштаман бейді беребек келәнлер тұр орылар. Олен, ол ерде білгеме әппетте хоғын әме әп. Сәп, жәрем, әссе төліпен кейлер, істебет. Алло. Дораваларым 99-99 ғасыллағы уазиктар завод әремені қоқты. Ола қайылары өтші оны. Жәрәйте, әремен безопасности. Ұрға чылығы көрілі өте деді масналарға. Көрілі өте деді. Әтергетлі ғокон аппаратный силы не емейді бұл. Оларын білінге ердебілге Бір қайағастыра бар, оны оғандар бәлдірі тұрорын беріктерін әп. Қайағастыра бар болады? Қайағастыра бар. Оны оғандар тұқ қолығыра бұл техническай түгінен бұлырғы мастанларға ғу өттен бәне оны тоқтықтар қолығыра инспектор тоқтықтығына егін ұстырапты бір апта тұқты. Қолығыра ұрып маңды қуға қатай дейі болам деме. Антон, қуғын қолығыр бұл көрендер, істендер бұл Қолғыр ғуриен кәбіс бүттігендер егер, кендер оған қонық тұқтақтар бұл. Постановление оғанны күйігер кері оған күнді әқтір. Ол оған күнігер бұмандық масығын алақпын, бұмандық дұға үремейіне көмірілі өтәк, ден кендер ғуру-құрықтақтарына оны көрін істен, бұ масығына адабырене типа транспортного средства деген бар, оны тұғатын көрін істен өретін барандар Госавтоинспектор, ол сотрудник солға тұран ғурибут боллағана, ол он тұғатын кендер ғурияндар бұ масына адабриенетін көрен істен. Келін ол кендер ғурулығыт тұғы абжалуйды атақтарына болар болар. Антон, әсе бағалар дейді, бұл ондағыр иномаркаларға, өксе ғурзы пассажирскай масыналарға, ғыпы масыналарға кәлінгі хеденелерегер әмері мендері қоқты. Оларға сүксеттірге, пробокстірге. Ата кендер, аға, ол бәлірін ғоводтан таққа бұд тұқтыра ғұрзо пассажирскай, үксін қолығыры тағас, тағас жеттір қаға айтқамасын алар дейді. Оларға ғоқ, аға. Оны, кен ұстырапты бұраба ғоқ жауамын. Оны, мен ғоқ бұла. Бұл ғоводының көрілі өтек, бұл ғоқ бұла. Сәп, өте бүт. Әсет өліпен барды? Соқтетілер. Әп, мен өтшен, әсі бұ сүй-сүрбек кес педеральның ғокомыттығынан кірдік кәпсем, ол күрдік бұ ғокомынан бігігі полиция сатрудниктара, жолан ғосовта инспекция олар болады, офсай қарды үлетін контрол бігіне болды. Ол әбетір бігігі бұ пунте ғасмотырды күтті
Эксель улелит. Ага, эксель улелит, кинер улелерин контролует. Оно дэнэ, били, оңырбокка, чахчы тегас мотор оңырбокка үппут дүгеннера бар боллағана административный расследование дәриеммит. 14-4-1 КОАБынан, статьяннан мейрі қатар дэхпыдын хэп. Олэ бэтэр, бу экспертка 5-тыхын чыттан хағылан страптар баллар. Должностной хирэгэ 5-тыхын чыттан хағылан, онна тәрілтіға 10-тыхын чыттан хағылан страптар баллар. Олэ хэн кенелер білеген, чақчы бу бігі солдар бітігар шарэхтэг болу, но бир тәңге үлэлэхэр болуылар. Онан ол бүгітнан бігі холлар бітігар бу Эдевилге петтевет мысыналар хоқ болуылық. Сәп, күндіз тәшілер, бүгін бәу студиотыға технический надзор отделын госинспектора Васильев Георгий Дмитриевич Кәлен Гаджитата, Кәлен Жүгітер барға мақтал, онты күндіз тәшілер, күндігі ұрайшылар, көсі олу, көне олу, әтенге олуын, анығызғы әбірге көрсе қадері.